mamma, mamma, mamma latte, pappa ma stai a fare video? ma che sei matto? ma lei va a sto schifo dai buonasera, come si scopa? mamma, stai a tutta ugo, ugo, lei va a sto schifo mamma, mamma mamma, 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 mamma mamma è latte, su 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 te lo do io un goccetto mamma, chiudi sto video di merda, va bene, Serena on the road la buffata delle 10 e mezza Rai, R-O-I ed è così Serena, a buffo, Serena, non sto facendo niente mi pare un po' innaturale come movimento si, a spalla, a bonna mi ha fatto che manda un messaggio piè giù azzuzza ti sta a fare video? ti sta a togliere troppo ma che no L-O-U-A- DU-U-A- DU-U-A- DUO-U-A A GChifo il telefono mio